Aprang si kardom kaduk kawe la Karbi 2.0 YouTube channel ong kilangara do anafon stame lapen pinia bang tani linali tuma fan Koson se Adhar card pen voter ID killing ning ma labang so a process nang litum fan nang than pachini pon ikpo lapen penang an abang pu abang pitum nili fan nang karju abang do Koson se killing ning ma la puthot paklang tu thapu se nili fan nang pula se nili bang nang litum fan labang so video arlo nang than pachini pon ikpo la penali tum stame labang so YouTube channel ong jongse nang kahomri milang polte ka chinghon pen subscribe ingon la pena dung hes tame belar jan thekloi dak stame nali tum berik denon la lo polte munon pinili azada son mate azad update de labang so YouTube channel ong upload stame nali tum mobile long an notification nang le penali tum stame kilang long taprang ya fanno tang de pathiek pen labang so puthak lang pono nang la pen chithan pono nang Aprang sina litum labang so apps labang ke Play Store long basta download ignang pol lapen labang so video description long sta mina litum long igi lapen nang litum aprang si dak labang so apps ingpu igdet pen dak akimi process bang nang klang ikpo nang litum aprang kan labang so apps long registration alo pulte nang litum login pita choklo lapen login nilang pulte nang litum aprang se registration paprang nang ikpod ladak registration nahi aphani li labang so puthak stami video bang upload ik elon nang litum lang lelang pulte lang damingon lapen nang litum atheng no non nason arjana jiklang ik pojong se login elo pulote lapen login de pen fit nang litum la ber theklongi dak explore pu theklongi labang so dim ber ik pen nang litum la electoral nang litum labang so dim si ber ignang po form 6 belong labang so dim ber igdet benefit dak puthot you have been log out please re-log in niliap aprang dak log in elo puthot dang chang thu iklo log in yapon lasi nili dak log in ikpon ali tu matheng no masi nili puthot la dak pen login pon ik elo la pen login det benefit amo nili na piklang process ason se dak nali tum ber ignang po dak ber igdet pen la son nali tu matheng no na chiklang ik pola dak lapen lasan voter helpline dak la sona chiklang po lapen nalitum la let start por theklongi la abera long labang sodim la let start podim dak ber ignang po dak ber igde pen do you already have voter ID number nalitum ini option longi yes I have voter ID number lapen no I do not have voter ID number lason dak tok theklongi nalitum la thak option bangle select pon ego kali polo dak automatic select tang si do ikwa yes I have voter ID number labang sodim nalitum select pen la next theklongi next long ber to ignang po next long ber dat pen finalitum please enter your voter ID number nalitum dak voter ID number bang ber ignang po lapen state select nang po lapen fetch detail long ber nang po prabjin pen nilidak voter ID number nilidak type pon ikpo lapen aprang process nang litum stame nang lang donigon puthot ni lista me dak voter ID number ber pon ikelo lapen state stame select pon ikelo lapen nalitum la fetch details long ber pon ikon fetch details long ber dat pen fit nalitum dak voter ID details bang thek long ikpo nalitum lapen nalitum voter details bang dak theklong pon ikpo ke theklong ya dim la bang nilina piklang pon ikpo lapen dak tok do we have found this record for your enter voter ID please click on proceed bottom labang so bottom no nalitum ber ignang po la proceed nalitum theklong da ber labang so bottom no nalitum ber ignang po dak ber igdet pen nalitum dak voter details bang dak theklong pon ik type nalitum la voter ID long ki do ateng dak nalitum la details thek pon long ikpon nili dak blur pidet lo dak details som na piklang pon ik idelo puthot nalitum next long pon igi la ber la next dim nalitum ber ignang po lapen la dak stame details nalitum la amen do pola pen rectoral la epic number la voter ID number thek long ikpo lapen abera bang ke nalitum dak thek pon long igi aprang se nalitum dak Adhar number nalitum dak pi ignang po lapen Adhar avi pulte nang litum kapre documents pi pulte nalitum la aki add me tok do option labang sodim ber ikpen stame nalitum kapre documents stame dak link pon ikmelo lase nililong bang Adhar do se nili bang Adhar nili ber pon ikpo lapen Adhar ber ikdet pen fit nalitum dak mobile number lapen email ID do pulote lapen place of applicant nalitum dak place mate nalitum area men tok ignang po lala nili dak prabdin pen nili dak Adhar number man nili fill up pon ikpo Adhar number ber igdet pen mobile number ber igdet pen finalitum verify pu theklongi labang sodim ber non la verify dim ber det nalitum la screen along theklong teng theklong ikpo OTP dam ikpo nalitum ki pidon a mobile number along labang so OTP nalitum dak ber ikpen verify puthot ber iknang po nili dak OTP non ber ikpo lapen aprang proses nalitum han piklang pon tu ikpo
lapen dak mobile number verify alo lapen email id do pulte nalitum email id tok don igo ave pulte labang pidun anila lapen putar nalitum dak place nalitum a place tok don igo la tok det penalitum la dan pu option dui labang sodim nalitum ber iknang po nalitum la area men tok det benefit don pu ber det benefit nalitum matheng no putar nalitum dak details dak thek pon long ikpo jong se nalitum kapila bateng chok ik thaila pulte nalitum confirm put thek long labang sodim nalitum ber iknang po confirm pulang ber ik det pendak loading ikpo asap so nalitum screen along lapen loading det benefit dak ajas application mate acknowledgement number nalitum long ikpo nalitum matheng no lason dak acknowledgement number nalitum thek pon long ikpo lapen reference id nalitum labang getting independent screenshot and dun igdet se kemizi launcher lo a process bangke nasila sonsona video nalitum kilang long veria phan labang so youtube channel labang ke kaching hon pen subscribing on lapen adu hes tame bell arjan thekling hodak stame nalitum berik denon la lapulde munon penili ajada son le labang so youtube channel long upload stame nalitum kilong da prangi lapen kaching da prangi pan lapen video lang misan pulen nalitum share ego labang so video pinya video long mala anchalo la si tumi thakmi kadu kavi Karbi teach 2.0 YouTube channel along kilang radu anpan stame nilihin pen kardom to change your